цицкой ду, мерза бацара аьлла. Цу кепара Нохчийчу долуш долу дикане шаьш ца кхаьччи, вай бехдеш хьагӀ ойбе лелаш хуьлу и нах. Цаьрга ала цхьа хӀума дара вай, шайн Деле, пайхамаре дуьйцуш, хӀун Нохчийчохь нохчийн Ӏедална реза долуш, хьалавалош волу паччахьан муьтӀахь долуш, цо халкъ лааме ладугӀуш, тхо дехаш дара, тхо деха Ӏаддитахьара хабарш ца дуьйцуш. Цара дуьйцуш долчу хабаро вайна я новкъарло ма яц, хьуьнчу тоьхна йолчу тоьпо йичул баш. Делахь нохчийн мотт буьйцуш дӀа а бахана цхьа хабарш дуьйцуш хезча, нохчий вовшах дуьхьа-дуьхьал бу ала хӀума хуьлу цуьнан, цундела цаьрга и хабар ма дийца эр дара вай. Цара вайна дазе дац и хабар дийцар. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжин полк, и хӀунда айбина ю хьал? Тахана вайн массарна а хууш ду-кх иза, тӀаьххьара йош йолу терроризм, кху къоман бакъонаш йохош болу нах совцош арабевллаш, уггаре хьалха уьш бара, цаьрга тӀом дӀабаккхар эр ду-кх цунах, тӀом дӀа а баьккхина, уггаре бош болу толам цаьргахь гучубаьлла дела, тӀаккха айбина ю-кх иза. И тӀаккха вайл ца йичи хӀоранна а хууш ду-кх иза. Цхьа адамехь дика сов даьлчи, цуьнца лоцуш ерг хьагӀ ю, и хьагӀ лаьцна хабарш дуьйцуш ду цара. Хьо нохчийн махкахь маршо яр, дин дар, молла кхайкха йиш йоцуш, рузба дан йиш йоцуш меттигашка охьаховший, котамаш санна кӀари чу гӀожий хабарш ца дуьйцуш, хӀокху тхо даха Ӏаддитахьара.